Conas atá sibh ga chéine YouTube, tá an Nollaig buailte linn. In jobh, muinnig mé díobh conas Nollaig Shona a rá as Gaeilge. Nollaig Shona, Nollaig Shona, Nollaig Shona. Nollaig Shona duit, Nollaig Shona díobh. Ach cén fá go bhfuil séimhú Shona. Mar focail buinninscnach is ea Nollaig, agus in Gaeilge cuireann tú séimhú ocail a thagann tar éis ocail buinninscnach. I gcóir oíche Nollaig agus lá Nollaig baintear amach an aghaidh. Ach cén fá go baintear amach an aghaidh in Nollaig nuair a thagann sé tar éis anam-ocail. Mar nuair a chuirtear anam-ocail rimis an ocail Nollaig, caithfear Nollaig a leathanú. Cógáirdeagus, tá tú tar éis leibhéal 5 a bhaint amach. Agus ná deirúd fiachant ar an bhís seo. Slán go fóill.